Shalom, parhalado pasaton selamat hari Minggu, tusude ruas naman dohoti par mingguanon. Martua mana akan naro di bagasan Tuhani, minggu tasadarion iman namar guar minggu trinitatis namar lapatan, hasi tulusadoni debata. Topik minggu tasadarion, debata si tulusada panopa saluhut nasana adong. Tapuji ma debata di bagasan las niroha, tayan dihon ma out nasaribu haliganda. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumpapalangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani, hundul di atas habangsa na timbo jalan namar mulia, jala akar rambu ni paheanna, manggohi bagas joro. Jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih joan mas nasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamuliana liat portibion. Haleluya. Martang yang mahita. Ale debata si tolusada, debata ama, anak dohot tondi parbadia. Namandok maulia tema hami tuho, ala di topa, di palua, jala di parbadiai ho hami hinohoni asi dohot holong niroham nagodangi. Saya ramuti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusuda ni bohal nami tu harajaun muna di banua kinjangi. Asa disi pujian nami homar hite-hite roha dohot hata naim baru. Amin.
ni debata, ima patik parjolo dah dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Yang jadi marakup ahu bayanonmu debatam. Dia do lapatan ni ondo. Ikon umbia rohata jala humolong. Jala upos mida debata. Asa mida nasana adong. Ima saatna atong rap mangidogogo mahita lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulano hombar tu patik. Amin.
papetima dosata. Ale Tuhan debata amanamina di benua ginjang. Hodo napatupahon hasesaani dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham dihami akan nama karsok pendosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami. Hasesaani dosa nami ih. Lehon matu hami tondimna badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaun. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelian nama ngulu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kabege mah hata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Songonon do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho ahu marhite sian akka dosa. Jalan nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajatonmu. Au tutu. Au sandiri manalese akka pangalosiem alani hadirioku. Jaladang be hupaingot-ingot akka dosa. Asangapun ma di debatana di ginjang.
Tajaha mahatani debata turpuk epistel ni ari mingguan iman yang nenet sian Matius 10 sada ayat 25 satro di ayat 27. Matius 10 sada ayat 25 satro di ayat 27 tajahama secara responsoria. Ujui ma didok Yesus hatana songonon. Kupuji ho amang Tuhan namang gonggomi banua ginjang dohot tanoon. Ala ditamon di kolho hatai sian jolo ni akan napistar dohot nama roha. Gabe di papatar ho itu akka si on dihonoton. Saluhut nai nunga di pasat damang tuau. Asadanga dong nama nada anaki dukon amai. Amai pe danga dong nama nandai ia soholan anaki. Akup ni napino daan ni anaki mangihuton lomoni rohana. Ima saatna martuado akan natu mangihon hatan di debata jalana upiopsa. Amin.
patindakon mahapor syautai, songon na hinatindakon ni dongata sa hapor syaon di sandok portibion, rap kita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumapalangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tuboni si Maria, nagabagabean sianton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumau na bernit di panghuman ni Silatus. Nama tatarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanwa torun duli tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahu hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargugona suatu dosani, di sima ibana, pai mamlak sogo tu tanoon, mahu mihalak na mangulu dohot namate, au porsea di tondi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, Uriato panakristan akan nabadia. Dohot diasa saani dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin.
Shalom. Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 4 Juni 2020 tolu. Naparjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima, Minggu Trinitatis. Lapatanna, hasi tolu sadaon ni debata. Doho tema, debata si tolu sada panopa saluhut nasa na adong. Paduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal sia Juni 2020 tolu di Patupa Huriata do partangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita dienet sian Hosea 5 ayat 15, dohot Hosea onom ayat onom. Dohot tema, hapor seaomido na paluahon ho. Atong, ria mahitaro tu partangyangani, dipuka masuk pukul 10 sia 30. Patoluhon, naing marbagas, titing parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagasondo, Yanakon ni Huriata, Musa maju situmorang este, anak ni Amata, situa Abner situmorang nahinan, tubuh ni Inata, binar sumihar boru panjaitan, ruas ni HKBP Pondok Bambu. Alamat keluarga, Jalan Haji Musi 2, Bintara Jaya, ruas sektor 2, Wik Walu, Dohot Orwana, Diana Imeldawati Boru Sitorus, Boru ni Amata, Julonggo Sitorus, Tubuh ni Inata, Taruliana Boru Sibarani, ruas HKBP Jakarta Kota, Resort Petojo. Alamat keluarga, Kapuk, Gang Sinar, RT 00 Walu, RW 002 Cengkareng. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 tolu pukul 10 sada WIB di HKBP Pondok Bambu. Paupaton, ruas Napida. Nunga pindah ruas ni Huriata, keluarga Insinyur Panusunan Ritonga, Inang Depi Tiur Mauli C. Tanjung, Rap Dohot 2 halak anakon nasida, pindah tu HKBP Jaka Sampurna, Resort Jaka Sampurna. Alamat keluarga, Jalan Jatiluhur Raya, nomor 30 A, Jaka Sampurna, Bekasi. Ruas sektor 2, Wik Walu. Tuhata matotong namandongani nasida diinganan na imbaru. Palimahon, Warta Dewan Koinonia, Manang PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu, tanggal 10 Juni 2020 tolu, mulai pukul 10 Walu WIB di Patupa Huriata do, PA Seksi Remaja. Ima nani uluhon ni amang situa J Pakpahan. Nats PA dienet sian Markus 12 ayat 40 sada saat rodi 44. Pinangido tusude remaja dohot pelajar sidi asaria mandohoti acarai. Maringanan di ruang konsistori. Papituhon, Pandidion Nabadia. Sadarion, Minggu, tanggal 4 Juni 2020 tolu, di Parmingguon pukul sia 30 WIB, di Patupa Huriata do, Pandidion Nabadia, tu 2 halak dak danak bawa, sada, Maxwell Henry Sinambela, 2, Darmin Efraim Sormin. Parhalado dohot sude ruas ni Huriata pasahaton
selamat menerima baptisan kudus. Sai ditambah itu hatama pasu-pasu tunatoras lao manugu-nugu dakdanaki. Pawaluhon warta Dewan Diakonia manang komisi beasiswa. Di hari Minggu tanggal 10 sada Juni 2020 tolu pukul siawip manang dung sidung parmingguon manogot Uriata melalui komisi beasiswa naeng pasahaton tu 26 halak ruas ni Huriata namanjalo beasiswa. SD onom halak, SMP tolu halak, SMA walu halak, perguruan tinggi sia halak. Pinangido tusude penerima beasiswa rap dohot natoras ro tu rumah Moria unang lupa mabuan kartu peserta beasiswa dohot buku catatan ibadah gereja. Pawaluhon tata ibadah dan warta jemaat HKBP Pondok Bambu. Pinabotohon tusude ruas ni Huriata mulai sadarion Minggu tanggal 4 Juni 2020 tolu dohot seterusna tata ibadah dohot warta jemaat dang be di fotokopi alai boy mata akses dengan mengunduh manang mendownload QR code sudah ditempel di bangku gereja. Pasiahon pelean amplop hamuleateon bulanan. Di hari Minggu ta sadarion tanggal 4 Juni 2020 tolu papungu pelea tujolo dohita. Ima pasahaton pelean hamuliateon bulanan dengan pengaturan sebagai berikut. Pelean parjolo tolu kantong. Kantong parjolo warna merah tu Huria. Kantong paduahon warna hitam tu pusat. Kantong patoluhon warna hijau tu DSH. Pelean paduahon ima pelean tujolo. Pasahaton pelean amplop hamuliateon bulanan. Pasapuluhon panitia pesta jubileum HKBP Pondok Bambu tahun 2023. A. Penjualan logam mulia. Dalam rangka pengumpulan dana untuk pesta jubileum dohot pembangunan gedung sarana penunjang HKBP Pondok Bambu, maka panitia patupahon penjualan logam mulia. Jalaboi doon menjadi investasi. Bagi jemaat yang berminat, Boima menghubungi panitia PIC Amang Situayun Prihutagalung, nomor telepon nasida 0812 1226 sada sia. Dohot Amang Edison Pangaribuan 0812 8000 sia 0 sada 84. B. Latihan Kor Mars Jubileum. Anon dung sidung parmingguan siang di Patu Pahuriat tado latihan gabungan Mars lagu Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Pinangido tusude, Parhalado, Kor Ina, Kor Ama, Kor Inahana, Ina Gracia, Kor Lansia, Kor Gabungan, Nafiri, Serenity, MCC, Tim Doa Manang Sending, Doho Sude Ruas, Asaria Mandohoti Latihani, Maringanan di gereja on. C. Technical meeting lomba vokal group. Sadarion Minggu tanggal 4 Juni 2020 tolu dung sidung anon latihan kor Mars Jubileum laos diuduti mamuse rapot technical meeting kedua lomba vokal group.
Pinangido, tusude koordinator masing-masing grup asa hadir di rapoti, maringanan di aula gereja. D. Lomba vokal grup. Dalam rangka memeriahkan Jubileum HKBP Pondok Bambu, panitia menyelenggarakan perlombaan vokal grup di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 tolu mulai pukul 10 WIB saha tunasidung maringanan di gereja on. Alani pinangido tusude peserta lomba asa hadir hari Kamis tanggal 8 Juni 2020 tolu pukul 10 WIB untuk melakukan tes panggung. 10 sada ruas Namar Sahid. Amang Dr. Joni Timbul Hutapea nunga mulak tujabu dung piga-piga ari dirawat di RSUD Pondok Gede. Sektor Sada, Week 2. Paduahon, Inang Nyonya Situa Pipi Tambunan Boru Pangaribuan dirawat di Rumah Sakit Medistra, Sektor Sada, Week Sada. Patuluhon, Amang Diki R. Hutapea dirawat di RSPAD Papilion Kartika, Sektor Sada, Week Sada. Tabuan ma di bagasan tangiang ta asa tumibu hipas di hilala rohana sida. 12 parhepengon. Parjolo pelean tuhuria 12.287.850 rupiah. Pelean tu pusat 10.435.150 rupiah. Pelean tu DSH 5.210.500 rupiah. Pelean tu transitori 4.410.000 rupiah. Pungu masude 32.416.500 rupiah. Songonima titing di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhatta masude pakobasion dohot peleani, bain puji-pujian di goarni tuhatta. Marende hita sian buku ende nomor 226 memukan sia sada huta pasat pilihat di bagasan Lars Dolha Madalan Ulu Kantong.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan horasma dihita saluhutna. Taparadima roha dohot pikirata ginalahu marsaur hita dohot hatani debata nagabe jamita dihita imana sian sada Musa biddusada ayat sada tolhas tu ayat 2 laos diuduti tu ayat 20 onom tolhas tu ayat 20 lalu. Songonon madidok di sia manginang hujahama di tonga-tongata. Dimula ni mulana ditoppa di bata langit dohot tanoon. Dungi tarulang ma tanoi. Gabe halongonan jala hulum di atas lungi. Dungi mangareap-reap ma todini debata di atas ni akka aek. Dungi makuling musema debata. Tolema itatoppa majolma. Tumiru rupatta. Tudus tu pangalahota. Asa dirajai dekke akka na di laut. Dohot pidong akka na martonga-tonga langit. Dohot akka durbia. Rodi sandok tanoon. Nang sude guluk-guluk. Akka na manjirir di atas tanoon. Jadi ditoppa debata majol mai tumiru rupana. Rupana di tiruhon debata laho manoppa ibana. Bawa dohot boru-boru nasida ditoppa. Dungi di pasu-pasu debata manasida. Ninna debata tu nasida. Marpinopari mahamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu masadok tanoon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu dekke akka na di laut,
Dohot akap gidong namar tonga-tonga langit. Rodi sudi binatang akka na manjirir di atas tanoon. Ido sahat ni turpuki amanginang. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhatai, di buan turput taud dohita tu suasana dohot kondisi nang partikian songo dia debata manoppa langit dohot tano nang luhut isina. Sada Musa bidusada. Manang kejadian pasal 1 ini merupakan bagian pertama dari perjanjian lama. Juga kisah penciptaan dunia menurut tradisi Yahudi dan orang Kristen. Dimulana di toppa debata langit dohot tanoon. Namangguriton hataon ima kelompok imam manang digoari kelompok priester. Alani manginang adong do piga-piga makna manang ipola manang penekanan ni sada Musa bidusada ayat sadaon. Dimulana di toppa debata langit dohot tanoon. Ini merupakan kredo manang pengakuan imam bangsa Yahudi dan Kristen. Bahkan ayat 1 ini adalah kredo atau pengakuan imam yang tertua dari seluruh pengakuan yang ada di dalam Alkitab. Pengakuan iman ini mengakui bahwa Allah sebagai pencipta. Allah sebagai pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Gimana perjolo manginang? Makna ni sian ayat sadaun. Jadi molo nasalilengor rupani ya mungkin kita biasa-biasa saja membaca, ternyata ayat 1 ini adalah kredo, pengakuan iman tertua bahwa kita mengakui debatado sitok palangit dohot tanoon. Jadi ganup amanginang ya, ganup tajahaon sada Musa sada biju sadaon, berarti kita di sana marpanidangion, bersaksi. Iman kita bersaksi bahwa Allah lah yang menciptakan langit dan bumi. Yang kedua amanginang, hari-hari yang disebutkan dengan ciptaan-ciptaan mendapatkan arti dan maknanya jika dibaca dan dipahami sebagai hari yang dipenuhi tindakan-tindakan Allah.
Artinya, semua hari-hari tersebut dipenuhi dengan 6 hari bekerja. 1 hari mendapatkan hari perhentian atau hari pengudusan. Sian hari parjolo saat tunapa pituhoni. Di sana digambarkan, dijelaskan Allah lah yang bertindak. Debatado na mangula di sudai hari ini. Atong molo debatado na mangula di sudai hari ini. Berarti uli denggado sudai hari ini. Amang inang. Ya. Jadi las diajari doi tarupan amang inang. Nunga adongnya 10 tahun. Peristiwa. Adong makeluarga. Roma dapat ton na tua-tua hian. Tujebu. Alak kebetulan si tua don na tua-tua. Amang. Buka mujo almanak munay. Neng marulaw kita di tanggal on. Buhado hatan itu hat tadi si. Denggado ina. Coba. Amang inang. Coba. Jala memang. Ya kita pun juga demikian amang inang ya. Molo adong rupani diayati. Nadong hatana rupani. Mungkin agak. Nasopas rupani turo hatta. Manaringoti adong rupani diayati hamatean. Unang may si. Unang may si. Adong hamatean na inna. Pernah mengalami demikian amang inang? Iya. Memang itulah kita. Ay haporsyota sa ibu tohamu amang inang. Haporsyota. Iman kita ini masih iman tradisional. Kenapa saya katakan iman tradisional? Karena kita berangkat dari budaya-budaya, tradisi-tradisi kuno kita. Kan begitu. Lapatan darupani parjulu do akka tradisi-tradisi on, akka budaya on, tahanguluhon. Dungipe baru roh hatani di bata. Kan begitu. Soalnya dokon ni Apostol Petrusi. Nama buah kamu sian hagolapon tu dia. Tu hati yuron. Itulah. Jadi mau masar PHP songoni di Jakartaon. Bahita marhiti firmanon. Firman Tuhan mengatakan kepada kita. Bahwa semua hari itu adalah baik. Karena Allah yang bertindak di sana. Allah yang bekerja. Bukan Allah yang mati, tetapi Allah yang hidup. Amin. Iya. Jadi bulung ngarupani tatiti tanggal nasauma. Daido. Diberek kamu rupani almanaki muse. Songona asing. Bau nang betong diosehamu. Wah, manginang, setuju? Iman kita mengatakan demikian, manginang. Kan begitu. Baru napatuluhon, makna napatuluhon na manginang. Cerita penciptaan ini dipakai oleh para imam sebagai cara mengungkapkan penghayatan iman tentang bagaimana Allah membentuk kehidupan di bumi ini. Coba. Amang inang. Jadi mengungkapkan penghayatan iman tentang bagaimana Allah membentuk kehidupan di bumi ini. Jadi dapat dikatakan bahwa pengakuan akan keberadaan Allah sebagai sumber segala kehidupan dan menghormati Allah sebagai Allah pencipta yang maha mulia. Imana parjulo amang ina.
Jadi pengakuan iman doon, sada Musa bidu sada ayat sadaon, kredo, karena di sana dijelaskan, digambarkan bagaimana Allah memulai segala sesuatunya tentang tindakan, perbuatan di dalam penciptaannya. Napaduahon namanginang, napaduahon menghargai nilai kehidupan. Ya, menghargai nilai kehidupan dalam menciptakan manusia, Allah memberikan nilai dan martabat yang tinggi pada kehidupan. Amanginang. Molo akan natinop pana asingi, idok di bata, nunga denggat sasudi. Alai tu jolmai, nunga denggan sasudi. Laos di pasu-pasu ma nasida. Ya. Jadi ada amanginang, ada semacam perbedaan tindakan Tuhan terhadap penciptaan kepada manusia ini. Dan kita memahami bahwa manusia itu diciptakan sebagai puncak dari segala penciptaan Allah. Nadiguari mahkota ciptaan Allah. Bahkan manusia itu diciptakan segambar dan serupa dengan Allah. Ima. Songod dia amanginang rupatta. Ya, songod dia rupatta. Basongod ima rupani di bata. Kan begitu. Imago Dei-nya Allah adalah imago Dei manusia. Gambar Allah, rupa Allah adalah rupa manusia. Jeunang pola songon namene rohat amanginang da. Amanginang moloso uli, moloso ganteng. Bukan. Nilainya bukan di situ. Itu kan? Molo uli denggan kan itu kan soal rasa ya amanginang ya. Soal rasa kan? Soal rasa itu. Bukan soal hakikat, bukan soal substansi. Substansinya, hakikatnya, esensinya, saya adalah uli manang nabagak, manang narwa. Saya adalah rupa dan gambar Allah. Apalagi sampai lau operasi. Aduh. Ya. Isadui, kita dang adongi. Ya, hanya untuk itu tadi, asauli. Kan begitu. Itu disubak kon biaya operasinya itu dia kuni sosial taharo salana. Malah semakin mulia dia, malah semakin terhormat dia. Kan begitu. HP onak kinon itu parsatokinan juga kan? Parsatokinan deh. Adong do tikin, adong do waktuna. Amanginang. Kan begitu. Om mana? Om mabuktina nih. Uli hiado, tapak hiado, alesonari. Martiti bedo sudi. Amanginang, martiti bedo sudi. Wah, maafin ya mang. Ini dulu rebutan di kampus ini. HP na merebut, dohot na direbut, saunari sudah bagaimana? Sudah berkurang, haulionna, rupana. Artinya, apa yang kita banggakan dulu di dalam diri kita ini manginang. Ternyata kebanggaan itu juga hanya apa? Sementara, parsatokinan. Ulini rupami, parsatokinan. Begitu manginang. Itatop pamajolmai tumiru rupatta tudos tu pangalahotta. Nah parjola manginang gambaran tentang bagaimana Allah menjadikan manusia, menunjukkan bahwa Allah membentuk atau membuat manusia menurut rupa yang dikehendakinya. Kan begitu manginang. Rupa yang dikehendakinya.
Artinya, manusia tidak terbentuk begitu saja, tetapi dibentuk menurut rupa dan kehendak Allah. Yang kedua, Amanginang, manusia itu adalah manusia yang dibentuk oleh Allah menurut kehendaknya. Penciptaan manusia digambarkan sebagai tindakan Allah sendiri. Artinya, tidak ada pihak lain, Amanginang, tidak ada pihak lain yang berkuasa membaharui kecuali Allah yang diimani oleh bangsa Israel dan yang kita imani sebagai Kristen. Dan yang ketiga, Allah Maha Kuasa sehingga mampu menampilkan manusia dalam rupa dan gambarnya. Ya? Mampu menampilkan manusia dalam rupa dan gambarnya. Yang dilengkapi Allah dengan kuasa untuk menata kehidupan di bumi. Tuhita jolma kepada manusia, Allah memberikan mandat. Allah memberikan kuasa. Dan tu akan tinoppa na parjului. Alai tu jolma itu ipasa di bata. Kuaso. Laho memelihara. Laho melestarikan. Untuk menguasai ciptaan Allah. Alai di sana Manginang, kita harus hati-hati memahami kata berkuasa. Berkuasa bukan untuk memusnahkan, bukan untuk membinasakan yang diciptakan oleh Allah, tetapi menguasai adalah memelihara, melestarikan ciptaan Allah. Molutung sonari rupani taida iportibion. Ya. Molo di tahun 90-an saat titikyo do pera, Indonesia disebut juga sebagai paru-paru dunia. Alai nunga berkurangi padohani Amanginang. Alanyaha ala nunga gudang tobak tai. Yang dieksploitasi, yang dirusak. Kan begitu, yang berubah fungsi. Jadi bukan merusak ketika Allah mengatakan berkuasalah, bukan. Tetapi untuk melestarikan. Kan begitu, untuk melestarikan, memelihara. Dan itu tujuannya adalah untuk kehidupan manusia itu sendiri. Kan begitu Amanginang. Mangarajai akadekke nadi laut ninna. Kan begitu. Jadi seakan-akan kita manusia ini sehirana hita do rupani memelihara akadekke nadi lautan. Kan seperti itu. Ternyata Allah memberikan hak kepada kita, memberikan kuasa kepada kita untuk menikmati itu tadi. Tabayak kemaju Amanginang. Hari ke hari, minggu ke minggu, bulan ke bulan, tahun ke tahun, ratusan juta ton setiap hari. Hasil laut itu diambil oleh manusia. Tetapi tidak akan pernah mengalami apa? Kehabisan. Coba bayangkan itu. Dake habis. Dake aha. Amanginang. Jadi begitu besar. Ya Amanginang. Begitu besar kuasa Tuhan. Jadi tartuside rupani Amanginang. Buasa jolmai. Mengapa manusia itu yang terakhir diciptakan oleh Allah? Kan begitu. Asa di parade de batado hape jumulu. Apa yang dibutuhkan, apa yang diperlukan oleh manusia itu dalam hidupnya. Asa unang sengsara ibadah dingguluna untuk mengelola, Amanginang dah, untuk mengelola pemberian Tuhan bumi ini Amanginang. Asa unang sengsara jolmai. Tetapi asa tetap ibadah maduma, makmur, sejahtera. Baru napatuluhon Amanginang, napatuluhon menyadari tanggung jawab sebagai pengelola alam.
Allah memberikan tanggung jawab untuk mengelola dan merawat alam semesta yang diciptakan oleh Allah. Ya, menjadi penjaga yang bertanggung jawab terhadap penciptaan Allah. Menjaga keberlanjutan alam dan berkontribusi dalam menjaga lingkungan. Allah juga memerintahkan manusia, amanginang, marpino parima hamu, asa sopar hamu. Ya, perintah, amanginang. Perintah untuk beranak cucu dan bertambah banyak dihubungkan dengan berkat Allah. Berkat Allah yang dimaksud adalah buah kandungan atau keturunan sebagai akibat dari berkat Allah. Amanat untuk buah kepada manusia yang Allah ciptakan digandengkan dengan tujuan, yaitu supaya manusia bertambah banyak. Jadi amanginang molo firmanon hendak menekankan kepada kita, ya, hendak menekankan kepada kita, parianak kononi, hagabioni, memang amanginang, ya, hak mutlak dari Tuhan, hak prerogatif Allah. Dari kita manusia, amanginang, dari kita manusia, yang dapat kita lakukan adalah berdoa dan berusaha hidup. Alai anggo jadina di debata, amanginang, di debata. Baru na paupaton amanginang mengakui, ya, mengakui keterikatan manusia dengan Allah. Ya. Mengakui keterikatan manusia dengan Allah. Sebagai ciptaan Allah, kita manusia memiliki hubungan yang erat, intim, mesra dengan Allah. Karena itu amanginang, firman Tuhan ini mengajarkan kepada kita, yang pertama, selalu menjalin hubungan yang intim dengan Allah. Selalu menjalin hubungan yang intim dengan Allah. Yang kedua, mangasahon debata di gulut tahun. Ikon saya totong mangasahon debata di gulut tahun. Dan yang ketiga, mamelehon ngolu tuulaon dohot hasangapun ni debata. Mamelehon ngolu tu hasangapon dohot tu hamuliaon ni debata. Jalan naparpudi ma amanginang. Naparpudi ma. Didok nakino di ayat 2. Dungi mangareap-reap ma tod dini debata. Mangareap-reap ma tod dini debata. Dan roh Allah melayang-layang. Ini berarti Roh Kudus turut serta dalam penciptaan. Asing do memang molo tabadikon kata di bahasa Batak Tai, do di bahasa Indonesia, molo bahasa Indonesia kata kita di bahasa Indonesia dia huruf besar, alai molo di Bibel Tai dia huruf kecil. Amanginang. Ya. Penciptaan yang dilakukan Allah melalui firman Allah dalam wujud roh Allah. Roh Allah tersebutlah yang menata ciptaan dari kondisi chaos, ya, kacau, menjadi berbentuk dan bermakna. Baiklah kita
ayat ini kita pahami sebagai paham Trinitas. Dan bagi kita umat Kristen, paham tentang Trinitas itu sudah final. Allah itu Esa. Tetapi di dalam keesaannya ada Allah Bapa, ada Allah Anak, dan ada Allah Roh. Jadi molotung rupani aka non-Kristen naso sepaham doa tita rupani amanginang selalu mengatakan bahwa orang Kristen itu menyembah banyak Tuhan. Mengapa demikian? Karena mereka memakai hitung-hitungan logika, hitung-hitungan angka-angka. Hitung-hitungan logika dan hitung-hitungan angka-angka. Kita beriman, amanginang, iman kita adalah monoteisme. Iman kita adalah monoteisme, bukan politeisme. Tetapi kita menjadi gusar dan tidak nyaman ketika ada pihak lain yang mengatakan bahwa kita, umat Kristen, menyembah atau mengakui 3 Allah. Amanginang, pemahaman non-Kristen itu tadi saya katakan lagi sekali lagi, logika dan hitung-hitungan angka-angka matematika. Namun apa, amanginang, keterangan atau penjelasan kita terhadap saudara-saudara kita yang pertanyakan hal itu, yang mempermasalahkan hal itu? Amanginang, seorang bapak gereja yang bernama Sabellius yang meninggal di tahun 225 Masehi. Seorang bapak gereja memakai gambaran Trinitas itu dengan gambaran matahari. Dengan gambaran matahari. Allah Bapa diumpamakan dengan matahari dalam penampakannya. Allah Anak adalah matahari dalam sinarnya. Dan Allah Roh Kudus adalah matahari dalam kekuatan menyinarkan sinarnya. Trinitas di sini dipandang sebagai Tritunggal, penampakan yang berganti-ganti atau bergiliran. Yang menampakkan diri adalah Tuhan Allah yang Esa. Tuhan Allah yang Esa. Yang kedua, amanginang, yang sesuai dengan penggambaran Sabellius, ketritunggalan itu dapat diterangkan. Bapak Presiden di tengah-tengah keluarganya menjadi kepala rumah tangga. Di tengah-tengah angkatan perang menjadi kepala angkatan perang. Di tengah-tengah rakyat menjadi kepala negara. Baru na parpudia manginang adong do pemuse Tertullianus, ya. Tertullianus, seorang bapak gereja yang hidup di tahun 120 sampai 225 Masehi. 3 oknum dalam satu pribadi. Imatilugi ni ibana. 3 oknum dalam satu pribadi. Tertullianus merumuskan bahwa Tuhan Allah adalah satu di dalam substansinya. Dan 3 di dalam persona atau pribadinya.
Jadi hubungan antara Bapa, Anak, dan Roh Kudus digambarkan seperti amanginang. Ini tertulianus tadi. Akar, batang, dan buah. Berarti dia masih satu pohon, begitu ya mengenangnya? Satu pohon. Atau ini sumber air, ya, sumber, sungai, dan arus. Atau tadi matahari, sinar, berkas sinar. Di mana semua keterangan itu menginang menggambarkan tadi satu, di dalam satu pribadi itu ada 3 oknumnya. Seperti itu. Jadi ima rupanya menginang hatorangan sautik tarengot tu trini tatisi. Karena memang kita sekarang ya, kalau kita baca di agenda kita itu marpesta trinitatis tuhita sonari. Ya, marpesta trinitatis tuhita sonari. Ya. Bapa, Anak, dan Roh Kudus memiliki satu substansi, sedangkan ada 3 persona atau pribadi atau oknum. Jadi karena itu amanginang tuksongoni perupanya kahatorangan nabui tapasahat tuaka na manuku kita. Bahkan kita juga selalu mengajarkan ini kepada anak-anak kita yang sedang belajar CD. Karena memang materi ini di dalam pembelajaran mereka selalu muncul, selalu ada. Ini menjadi kurikulum, ya, menjadi pembelajaran di dalam pembelajaran CD. Karena itu, amanginang Bapak Ibu, saudara dan saudari yang saya kasihi, tahangulu homma hatani di bata. Senantiasalah kita berkredo di dalam kehidupan kita ini. Bahwa Allah Bapa, Allah Anak, Allah Roh Kudus senantiasa memelihara kehidupan kita, memberikan kesejahteraan dan kedamaian di dalam kehidupan kita. Amin. Kita berdoa. Ngeliati marohanami di Tuhan. Dihatam nakutangi hok kami. Sahap pemai tu bagasan rohanami, tu pikiran nami, di bagasat tordimi. Jalalehon gugu, nang hatawad di hami kanuk marsada-sada. Kami Tuhan ruas ni huriam. Namar parsoran di bagas joromon. Suang soinang akar ruas ni huriam. Na beribadah melalui ibadah live streaming. Asa setotong Tuhan margugu hami. Mangatusi uhut mangulahon hatam. Disude gulmit ningulu nami. Jala di bagasan pos ni roha. Dohot hapur seaun natugu. Padongan yommu. Dohot pangramot yommu. Manotong tungulu nami. Alaniali Tuhan sahat tuhoma ngulu nami. Nang akka ulaw nami. Nang akka pardalanan nami. Ulaw nami pribadi lepas pribadi keluarga. Suang soni Tuhan ulaw di tonga-tonga ni huriam hakabipi pondok bambuon. Separgugoy hami parhaladom. Pasada roha pikiran. Dot gugo nami. Rap dot akarwas ni huriam. Asa tulus sa luhut na Tuhan ulaw ni. Jala sa totong Tuhan gabi puji-pujian. Hasangapod di guarmu. Las ni roha. Dohot pasu-pasu. Tu paranguluan nami. Huriam hakabipi podok bambuan. Saya patulus Tuhan. Akka sakap dot akka ulaw.
Nanaing si ulahonon ni huriam HKBP Pondok Bambuon. Ima Tuhan di pesta parulupulupon, pesta jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Pargugoi aka panitia. Pasada rohanang pikiran nasida. Asa saluhut na Tuhan uli denggan mardalan aka program-program aka sakap di tonga-tonga ni kepanitiaan ni. Bahen puji-pujian hasangapon di guarmu nabadiai. Tuhan jauh badi bata amanami. Laus sebuah kami Tuhan akar ruas ni huriam. Natongon di bagasan hagaleon alani aka parsahiton. Mau lihat totong Tuhan pasu-pasum dot pangaramotiommu. Tu amang nami. Dokter Johnny Timbul Hutapea. Nang mulak tuan sian rumah sakit. Dia kepartikin nasal pui menjalani operasi di Rumah Sakit Umum Daerah Pondok Gede. Ruas ni huriam sektor sada week 2. Homa Tuhan na mga ramoti amang nami na margugihon na sida. Dia ka proses pemulihan perawatan kesehatan asa tung taruli amang namion di hasisikop ni hahipason ni pamatangna. Suang songonima ng inang nami, inang nyonya Vivi Tambunan, boru pangaribuan. Natungod dope Tuhan menjalani perawatan di Rumah Sakit Medistra, ruas ni huriam sektor sada, wik sada. Upasatami Tuhan, sudi proses pengobatan ni, tutangammu nabadia nagu huasodot pasu-paswi. Marhite bisuk dot akka parbinotowan na pinasahat mutu akka dokter. Taru 5 inang namion di hamamalu ni parsahiton na sikop di nasida. Dala totong Tuhan pasu-pasom mo nang akka ubat. Parhitiam mo Tuhan mangalehon hamamalu ni sahiti tu inang nami. Suang songonima nang di amang nami amang dikti Hutapea. Natongod dope Tuhan dirawat di Rumah Sakit RSPAD. Ruas ni huriam sektor sada wik sada. Posdorohan nami Tuhan. Ape honom mo tangam mo nalabok nagu huasarut pasu-pasui. Tu pamatang ni amang namion. Marpanatap marpanonggor hosian habang sa parasiam ni. Pasu-pasom mo sudi. Proses pengobatan dan tindakan medis. So ninang akaubat do si panganon. Ima Tuhan parhitiam mo mangalehon hamambalu parsatoni tu amang nami amang diki Hutapea. Suang songon ima Tuhan nang di inang nami. Inang nyonya siahaan buru sitorus. Natongod dope Tuhan menjalani perawatan di Rumah Sakit Yadika. Ruas ni huriam sektor opat. Posdorohan nami Tuhan parguguammu. Pahipasommu. Inang namion. Marhiti akka proses pengobatan ni. Marhiti akka ubat na pinanganna. Asa margugo inang nami. Malum sahiti siap pamatangna. Jala siya totong Tuhan di bagasan holong dot asini roham. Pasu-pasu nang luhut akka keluarga. Akka amang inang nami rapdot akka yanak kon nasida. Asini roham dot dengkan di basam Tuhan. Manotong marmudu-mudu parngulun nasida. Patukon akka narikot di tonga-tonga ni ngulun nasida. Suang soni manang akka ruas ni huriam Tuhan. Natongon marulang tahun di Arisa Darion. Tanggal 4 saat tu tanggal 10 Juni 2020. Torop nasida 70 halak. Dia kaamang inang nami. Haanggi iboto nami nang akayanak kon nami. Muliati ma Tuhan dia sini roham dok didenggan ibasam nang pasu-pasum. Marhiti akka umur nagadjangi. Doh di haipason nang dilas ni roha. Manotong maho Tuhan. Pasahat to ni. Tungulo ni akka amang nami inang nami rapdot akayanak kon nami na marulang tahun ni. Asa setotong margugo na sida marlas ni roha na sida. Makirim dia sini roham. Tarlumubi setotong di bagasan pakirimon na mangulu dot hatutugo ni haporsyaw na sida.
madalani ari-ari ningulu na pinasahatmu tu nasida. Suang songoni ma Tuhan nang di anak dohot buru ni huriam. Dinanaing majalo pasu-pasu pardongas saripeon. Ima Tuhan Musa maju situmorang sarjana teknik. Dohot Diana Imelda Wati Boru Sitorus sarjana ekonomi. Tu tanggal 10 Juni nanengro. Postur hanami Tuhan pasu-pasomu anak dohot buru ni huriamon. Pasu-pasomu nang aka pangaradion nasida. Tu pajak konon pasu-pasu pardongas saripeoni. Asa gabi ripe nasetotong Tuhan di bagasan hatuau nasida. Nasetotong mamuji pasangap guarmu na badiai. Pasu-pasu keluarga besar situmorang. Pasu-pasomu nang keluarga besar sitorus. Patukomu Tuhan akan narikot si pakyon nasida di ulaun nanaing si ulahonon nasida. Suang-songoni maali Tuhan. Di minggu sadarion. Bongot do amang nami inang nami rapdot yanak kon nasida. Keluarga ni amang nami amang sormin inang boru simatupang. Rapdot di keluarga ni amang nami amang sinambela inang boru sitorus. Mabuan yanak kon nasida. Majalo padidion na badia siyakko. Di tonga-tonga ni huriam hakabipi podok bambuan di minggu sadarion. Moliate ma Tuhan. Di paingot todo amang inang namion. Di tanggung jawab nasida. Diaka par yanak konon. Di ngulu partodion ni par yanak konon nasida. Alani ali Tuhan. Pargugui. Patau amang nami inang namion. Lahu marmudu-mudu. Akka yanak kon. Nauk pinasahatmu. Tutonga-tonga ni keluarga nasida. Jala setotong Tuhan hubas nasida dia kaulaun di tonga-tonga ni huriam. Jala pasu-pasommu akka nyanyulan di tangan nang akka pikiran nasida. Akka yanak kon nasida Tuhan na di bagasan akka persekolahan lehonommu bisuk nang hapistaran. Jala patukommu Tuhan akka narikot di tonga-tonga ni parngulon nasida. Muliati madiho Tuhan. Sahat tuhoma ngulu nami ibagasan sadarion. Dot akka pakubasyon nami ibagasan sadarion. Pargugui, patau kami, pasada rohadot pikiran nami parhaladom. Asa setotong Tuhan margugu kami, lahu mangula akasi ulaun, nauk pinasahatmu, tuhami ganup parhaladom. Gabi puji-pujian, hasangapon di kuarmu nabadiai. Las ni rohado pasu-pasu, tu parnguluan ni ruas ni huriam. Alay jumulu mauras, jala sesa kadusa ng pangaloson nami asa tama jala talupa mi dedupamu, majalo pasu-pasum, dohot asini roham. Om matuhat tangyang elelik pangiduan nami, nahupasahat tami, di bagasan guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, si hokop si paluhami, martangyak kami Tuho. Amin. Di damang dohot dainang, mareddehita, siyan buku edde nomor 116, mamuka siyan ayat sada, di topa hodoau, laos tapasahat ma piliatta, na paduahon dohot patuluhon. Aku
Audu tima lauta amanginang marede hita sian buku ede nomor 146 ayat 1 ayat 2 Tuhan nocong cong ma amanginang nan. Oh Yesus nai berdiri topos sai Roma mengaliri ubud majaro Ibu anak torasna nasi David tuso ai nai pasatona ubudak dalakon. Martang yang mahita Ali amanami na di Banua Gicang narodo hami tujulum mapuan akka danakon sai asi maroham dalo manasida gabi anak kommu pasu-pasu jala pargugoi manasida mangeahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan danak sididionon. Tangihon hamu ma hatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akka sisianna. Udai hamu ma saluhut bangso. Idi hamu ma nasida tu bagasan gowarni de bata ama anak dohot di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu tonahuni hamu. Jala ingot ma. Saya dong anak kudu hamu ganuk ari. Rasi rasaro ajal ni hasiang anon. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hanguluan. Alai naso porsea kona uhum sugut. Tangihon hamuma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di zaman. Alai ipicang akka sisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si suguma rohana idok ma. Loas hamuma akka danaki rotuau. Unang orai hamu nasida. Ai diak kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokot tuhamu. Manang isepe. Anggo sosongod danak ibana majalo harajaon ni debata. Tang bongot ibana tusih. Tungi ihaul ma akadak danaki. Ya pehom matangan na tu nasida mamasu nasida. Atong atidakon hamu majolo haporsiotai. Satu ya. Kamu mada.
atong alusi hamuma hata na husukut tonon. Parjolo, di pangido hamu nuaing di dion akka danakon, tu bagasan ni nahina porsiam muna. 2. BH, na olo dohamu mamudai anak komunau, asa diboto, jala di ihuton nasida hatani debata. Olu, na olo dohamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan ni huria protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong pasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay romam. Ale Maxwell Henry Sinambela. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habobongot mon tu bagasan harajaun di bata saliling ni lilingna. Amin. Ale Darmin Efraim Sormin. Di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habobongot mon tu bagasan harajaon na rodi saliling nililing na. Amin. Jongjong mahamu muse, jongjok kamu, jongjok. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat kami akadat danakot tuho. Dala di jakon hodo nasida gabi anak kamu marhite-hite padidion nabadiay. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Dala gabi panean di hanguluan na saliling-liling na. Asimaroham dohot di akka na toras nida danakon. Say pargugui dala ajari manasida manugu-nugu da danakot ho. Asa rap nasida taruli yakka artani harajaumu. Amin. Jongjong mahita saluhutna maredde hita. So
niakoma peliata. Ale di bata amanami na di banua gijang. Kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mau liutus. Upas hatami masian na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo magebe uap na usus di jolom. Pasu-pasu medala ramoti. Asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Ito nga tongani huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asa lamutad dahami. Gudang ni si lehon-lehon mito hami. Asa lam girgir hamadok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhamis darion hanguluan siapari. Sisa madusa nami songon panesa nami. Didusa ni dongan namar dusa tu kami. Unak kami tu gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Dame jalo hamu mapasu-pasu siat hatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakpon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasarkon ma damena tutodim. Amin. Oras manita salu na manginang. Amanginang tujulo mahita marsi jalangan tapasahat ucapan selamat tu keluarga ni damang dainang na macalo patidion na badia yang ako na sila. Tujulo mam. Saya salah kita. Mana? Saya. Sudah
baik, anak